الله أكبر الله أكبر. الحمد لله ذي المن والعطاء، أحمده على جزيل النعماء، وأشكره على سوابغ الامتنان وترادف الآلاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا ند له ولا شركاء، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، إمام الحنفاء وسيد الأصفياء، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأتقياء وأصحابه الأوفياء والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما دامت الأرض والسماء. أما بعد، فالصر وفاش ديت حشابو زيف وهر بجغنشم زيخو بسنغر غنب قنشم شحت توخوا بيزق ونغم عبادة أختي وخاو أبا حوزري مأم. Вся хвала принадлежит нашему великому Господу, чьи дары бесчисленны, а щедрость безгранична. Свидетельствуем о Его единственности и что нет никого достойного поклонения, кроме Него. شحت دتوخوا محمد لابم صلى الله عليه وسلم يبيغمبرغم الله تعالى ميلقو يجيب شتلو زرشتم أبي يزمي أبي قبغدتاهمي أبي هم يوجق أقواهمي الله تعالى من أفرق شفنو سلام ينخ قوابر قريخنو داخوشاو. Свидетельствуем о том, что любимый Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, был пророком, посланником и рабом Аллаха. Просим у Аллаха благословить и приветствовать наилучшим приветствием Его самого, Его сподвижников и всех тех, кто последовал за ним. زمانم زي خرجو أبي قدس شغل شخ حميز الزبلاخو الله تعالى يشاء جاءت حشكم يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. الله حم جشمر ماكم رزبليخ زين قابلها مديش أبدرس خلش. Община мусульман. Сменяются времена года, и с течением времени события сменяют друг друга, согласно замыслу Аллаха. Говорит Всевышний Аллах, Аллах чередует день и ночь. Воистину, в этом назидание для обладающих зрением. إذا ودرز يخرج رجستوار بروز جماعكو دتي حاجي ديني كنقوج جماعكم نخو عزاو تشن خويهم أشش قرم دتي بسلحمة أبنو بيتشزول. В этой череде событий мы опять вернулись к зиме, и сейчас самое время поговорить о некоторых нюансах, относящихся к религиозной практике, связанных с холодами, о которых должен знать каждый. صهم يفشخون غم نخاب هزريشا ستش حاجة جبما فشخون غرقا بزوجتما دنيا غاجة صفهم يبسوت جري يقوب سسات جري ذاتي اسمخ آخرة تراجي أب فشخون غرقا بزاجي يمقواتلاجر ونخواورا. Нет ничего первостепеннее, чем иман человека, потому как если вера будет чистой, искренней, образ жизни и мышление человека будут соответствующими. А что касается ахара, горе тому, кто вернется в этот мир без искренней веры. عرص جدر دنيم قشخر سلام بابشة وش قيشكامة يوس قيسامة أهل غزا الله تعالى مريم بخو نوز قرم يزبخشات سالم عدرجم مكودفا غور مودم نساتي مكودفا غوريجاتي مكود قوناخواتي وش قيشكا يوس قيسا جزاء قخقازه ربهم يزبخشات. Об этом мы говорим, потому что есть люди, которые связывают такие природные явления, как дождь или снег, не с их Создателем Аллахом, а с чем-то другим. Например, пролетел метеорит или появилась какая-то звезда, и будто из-за этого пошел дождь или выпал снег. Ведь согласно ложным убеждениям многих людей, эти события как-то взаимосвязаны. عرشنا الله تعالى مغصف وجن جوياهم كيو بدنجري هنون الله حمزري مبخاهر زوب خنوم يا زال حمي أوصافرنا وجم بادب الحا خنوم
أدا الله حمي في صجا وش خيشكا يا الله حمي وخاتي وس قيسا شتو يسوي دقور يجي أجرب. Это очень опасно и относится к преданию Аллаху сотоварищей. Нельзя связывать то, что не является взаимосвязанным. Нельзя деяния самого Господа выдавать за деяние кого-то другого. Напротив, нужно говорить: по милости Аллаха пошел дождь, по воле Аллаха выпал снег. Вот такие выражения являются правильными для таких случаев. واشكري وسري سؤالي خوابري الله تعالى قبغدتشو أبي دي قيتشو ششتشا أهم تيوهاو تسخوري بزاقوم خساق جنوه الله حمي قبزر غزيكا جنمسالة قجدتش خنو. Раз и дождь, и снег, и холод, и жара от Аллаха и по Его воле, то стало быть, относительно этого человек должен беречь свой язык. Нельзя произносить опрометчивые слова, которые могут навлечь гнев Аллаха. تخشى دنيا الآخرة أرقتي حسما بزاج قرق جدتشو يا واشكم يغشوا غامنا يزمي أوخم لزي مخوما يأوخم زران أخو خنو غشو خشتما شكدو بساتلا بساتلا فيجيو زهر يغليا وشناغا وبلا ما تسخومي إيمانم زانجو زران كوخنجا خنو. Есть такие люди, которые при сильных морозах, испытывая некий дискомфорт, говорят предосудительные слова. Или же, если осадки нарушают их планы, выражают свое недовольство, говоря чрезмерные, непристойные слова. Это очень опасно и может негативно сказаться на вере человека. أدجى تنير نقش أشخ خميدي أنديجتنا نقول مخ خو خابز سوم هم دو سخوري ونم شي مسج الميدي يغوك شتيت الميدي سج أبجا يمغتنجا هنو. Далее, как правило, при похолоданиях становится труднее брать омовение, особенно когда человек в пути или вне дома и может не найти ничего, кроме холодной воды. عاوبس شأخما صخري وزنشما بسجو أمي زانجو زران قيمة جنوما وزانجا بغي خينو شمتشتما أنديز قيمشتو أنديز مي بجا غاشتا تيمم جوا عمود قيشتا خنوم قيشتا مينا مزر أنديز نشو يجا خنوزي. Если у человека есть доступ к воде, он здоров и нет риска заболеть, ему следует совершить омовение, даже если вода холодная. Делать таяммум в таком случае недопустимо. إن المصاب دنيا شجاع مدي تسخم سر زدغنا زدنا غصب خم لما غصوا عندي زر بجوا وجا قشيش تجا عارشنا وابقدمي عندي زنشونا مزري زنجغنو. Кроме того, в холодную погоду некоторые люди могут торопиться, не полностью омывая обязательные части тела при омовении. Это тоже опасно. Такой человек может совершить молитву без омовения. صداقهم سرنا مغسوس قرهم انديز قشتاوي ثوات عليه الصلاة والسلام صداقهم يا مغوى ويل للأعقاب من النار ما فربهم قابوبث انديز زرنا غسا وقاشت جاوشت عليه الصلاة والسلام. Когда некоторые люди при омовении не омыли свои пятки, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Горе пяткам, им уготован огонь. Делайте омовение должным образом». بسر تكشو أمي تسخم مع جوارقة حشمي أبغى بقى بسافر تسخم يشما زكي شما قوي حرب سوري دقودين هوي. Даже если вода прохладная, и это доставляет определенный дискомфорт, если человек знает о сопутствующей награде, то с этим исчезнут и все трудности. تسخم يقنحر الله تعالى قفي غاونم يبصري ثاهو ياتنم يشحو صغاهم يكيب جاء عليه الصلاة والسلام قد يحشى فترة عندي زبسر دنجيني غسنم ما جتم كون بابجا شباق وقد يتشنم زنمزر زبجما عادرين مزم بابتانم. Причинам, из-за которых прощаются грехи и возвышают степенями верующего, благородный посланник, саллаллаху алейхи вассалям, причислил следующее. Несмотря на затруднения, тщательно омыть необходимые места при омовении, большое количество шагов по дороге в мечеть, ожидание следующей молитвы по завершению предыдущей.
عدد ميستم ميتلا بدم مسح يخوزنر جماعكم دينخ قاسبب كودم راما بيحتاوى حديث هم قشقواهم شو نغات حماهر زرزب قراك جاهم صفهم شواز زافيجن هوي. Далее, в зимний период многие используют облегчение, совершая масх на кожаные или обычные носки. Важно знать правила, связанные с этим, и придерживаться разъяснения ученых. عدد صفهم نمزيج يناقر شي خمانري مغادكا ويمداو حديث غشوكو دونين شجاع مدية بي مقبس السو صفهم ينمزل مزودو يناقر رخماو يشنجخنو أبي وسقبخ. Далее в хадисах говорится, что во время молитв нельзя закрывать лицо. Не подумав об этом человек в мороз может сделать подобное. Это тоже неприемлемо. يوجدوا أكاد غشجنو سزفي شما هو زماننا صف مسلمان مديجة زمان فتدو زر الشتراء. И последнее, о чем хотелось бы сказать, это то, что зима может стать лучшим временем года для мусульманина. نجوي السنوما ينج بلجا غور وبشن جنوما يجبستو يغالياوتش ست حاجة جبما ما خورجج هذا جا جشنا مز سن جزام يا جشنا مز منخ زي زغسنش جزام ديجي يجبستو نخ زمان فشا جشر أوليز جحشي. Если собираешься поститься или возмещать пост, то сейчас невероятно легко держать пост, так как день очень короткий. А для того, кто хочет выстаивать молитвы ночью или приучить себя к ночным молитвам тахаджуд, нет лучшего времени, чем зима, настолько длинной является ночь. الله تعالى من سبب خديغتنا وبزيكات خام نخف تخزبتوي دونيم الله حمد تريغات شجعامي شخوابمي دي دينم دي خبجو ستخد زخوجنا غامي دي خير قخاتشو الله حمد يغبسو. Аминь. Пусть услышанное сегодня принесет нам пользу, и будем мы только лучше и лучше. Дай Аллах, чтобы и в холод, и в жару мы были верны своей религии, и любые перемены в мире шли нам только на пользу. آمين.